Lu kemana sih Cil? Cil, aduh, aduh. Ngapain lo ke belakang? Musuh dipik semua kalau bot tuh. Yang bot tuh, aduh, aing, anjir, baru kill satu lagi, anjir. Aduh, aing. Pas dulu Cak, bantu alpas dulu Cak. Kiri Cak, ambil kiri Cak, ambil kiri Cak. Nah, dari situ di pohon tembak tuh depanmu tuh. Nah, itu tuh. Belakang Cil, belakang Cil. Bot itu. Di mana itu? Depan di pohon. Kanan kan atas. Kanan lu lihat no, kanan lu. Ah, udah kelar semua botnya. Yang bukan bot udah kelar. Tinggal bot semua tuh. Ajar aja bot itu. Kanan. Belakang. Kiri. Di tiang. Spanduk. Belakang. Enak banget pakai shotgun violet. Enakan pakai ini annihilator, cepat pelurunya. Masa kalah padahal udah sekarat banget, one hit lagi tuh padahal. Upgrade Cil. Ada lagi anjir. Bukan bot no, depan no. Bantu Cil, naik Cil. 3 orang. Satu lagi mau yang lari aja dulu, yang lari tembak.
Record. Main bukan bot ya, nah itu yang kill satu doang anjir. Enak di apa? Satu doang.